Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja Mongolbar, 4 tarík Januwari 2022. Aijjar hóboror surhi. Dhoktor Azimor perecani, Rohingya jenosaidor elan. Bangladesh Rohingya refugee camp oinot foril lussan. UN Security Councilor borosa Bormar military sáza dibor. 2200 diyar Rohingya refugee loizaibor halot. NUG armyr mukabela militaryr mot. Arkan Army toiyari, Arkanor hókumotor halot. Daw Aung San Suu Kyi ziyólor moddimar halot. Malaysiar zoror lussan 63 maincór motor halot. US or defense de PGS bol keloyar Covid biyaramor halot. Sudanor Prime Minister power tún lami zaibor halot. Aijjar hóboror kulasa. Dhoktor Azim Ibrahim, Director, Special Initiative, Newsline Policy, Washington DC, author of Rohingya Inside Myanmar Genocide, ibar torfóttun Bormar bútore Rohingya Musolmanore Bormar military koum forok gorí kún hárabi zulum, rape, oinno beca beci zulum goríyore 10 lakor uore foijjonto mari dóri nizor decóttu mojbur gorí nelai diyé de. Héndilla Rohingya Musolmanore American hókumotor torfóttun aij foijjonto genocide buli hoi elan no gorí no. Chainar bútore Uyghur Musolmanore Chainaye zulum gorédde híyanor modde Americanor torfóttun genocide buli hoi elan goijjé de thaimor modde ekí torika loi na Chainar Uyghur Musolmanore de Rohingyare Bormar bútore zulum goijjé de híyan ekí mabelar uore Americanor torfóttun Rohingyar uore yó genocide buli hoi elan no gorédde híyanot perecanit asé buli yó Dhoktor Azim Ibrahimor torfóttun hoiyé de asé. Rohingya ókkolore zendilla gorí zulum goijjé Chainar modde héndilla zulum óiye buli yó Dhoktor Azimor torfóttun hoiyé. Yián óiye de Arab report. Bangladecor Cox's Bazar Rohingya refugee camp 20 lomborottun Asimborore oin dóriyona Rohingya refugee campor gór 20-yan, hospital ekkán zoliyona sáiyo giyói buli yó Bangladecor Refugee Relief Repatriation Commissionor Deputy Secretary Mister Shamsuddoza Noyonor torfóttun hoiyé de asé. Oin dóijje de házinna 8:30 baze roibar din oin dórar modde honó ekzon maincór uore lussan no. IOM or Covid-19 hospitalot biyaramor de ham gorí ókkolore lariyona aramiyotor zagar modde rakí faijjé buli yó Bangladecor hókumot de IOM or daittor hóttun hoiyé de asé. Aiyédde háliya muntu IOM or dai kemp zoli sáiyo giyé de hínor uore saito aibó buli yó Bangladecor RRC torfóttun hoiyé. Yián óiye de UNB report. R2P Responsibility to Protect Director Simon Adamor torfóttun noiya bosór 2022 de noiya fañszon member United Nations Security Councilor modde zine niki duniyar insaniyotor hókor uore tíyaiyona muntu ham gorí zaibo de héçe bútore Bormar military ókkolore hátiyar besare bon gore ar military ókkole zulum goijjé de hítarar uore sokto sáza di fare de héndilla kanuni torika loiyona action loi zaibo buli yó hoiyé de asé. Aró fúañtiyona Chainar torfóttun bithore estemal gorí no faribó ar Chainattún nizam mari táa foribó buli yó hoiyé. Chainaye bithor estemal gorédde óile Chainar uore yó sáza di zaibo buli yó, action loibo buli yó Simon Adamor torfóttun hoiyé de asé. Bormar bútore 63 maincólla boro acá noiya bosór 2022 modde military ókkolore United Nations Security Councilor torfóttun dóribo de héndilla boro acá asé buli yó Simon Adamor torfóttun report modde hoiyé. Bangladecór Cox's Bazar Rohingya refugee campottún kessú Rohingya ókkolore 2200 diya Noakhali modde loizaibólla hókumote kucícot gorédde híyanor bútore kemor zimmadar de mazi ókkolore Kutupalongot dhaki ona Rohingya ókkolore Bácancor dhiyar modde hondilla torika loi rakíbo ar tarálla ki ham goijjé yíanor uore kemor ókkolor zimmadar ókkolore dhaki aniyóne video clip or modde dehá de asé. Rohingya ókkolore kemottú lariyóne Bácancor dhiyar modde ottún foijjonto raká zaibo, zetókkal foijjonto Rohingya ókkolore nizor decót Bormar modde wafes hók loi cánti gorí zetókkal di no fare, etókkal foijjonto raká zaibo de héndilla plan loi Bácancor dhiya 1 lakor uore foijjonto Rohingya rakíbar bañdá giyé buliyó Bangladecor Foreign Minister torfóttun hoiyé de asé. Yían óiye de Bácancor report. NUG r PDF or loráir dormiyanor mazé Bormar military loi agaguror loráir mukabela óiye de híbar modde PDF fañs zonor moot, Bormar military 96 zonor uore foijjonto moot óiye buliyó PDF or kanuni hotá hoiya zimmadaror torfóttun hoiyé de asé. Maramari óiye de din yían 2 tarík 1 mac 2022 Borma agagurar bútore zagar nam óiye de Sagaing Wala hóde cóor yíanot military 40 zon, PDF ek zon. Sagaing DPM modde PDF tin zon. Pegu Mongla modde military 10 zon. Sagaing Tense modde military 17 zon, PDF ek zon. Sagaing Bemo modde military fañs zon. Sagaing Salo modde military 10 zon. Sagaing KNU military dui zon. Sagaing Reu military háñt zon. Kaing Dimasu modde military fañs zonor moot óiye buliyó PDF or torfóttun hoiyé de asé. Yían óiye de Kit Media report. Arakan state or bútore Mog hátiyar dóijje de dhiyai Arakan Army r military chief Tun Myat Naing or torfóttun Arakanor bútore Arakan Army hóde ba Arakan state or hókumotor dhiyai aró fúañtiyóna Arakan People Authority, APA buli hoiyóna nam diyóna Arakanor bútore kanuni hókumot buli hoi tarár torfóttun hoiyé de asé. Arakan Army hóde íba Arakanor bútore kanuni hókumot boniyóna decór bútore Arakanor modde asé de koum dórmo forok no goríyóna fottí ekzonore cántir torof gorí rakí zaibo de héndilla uggúa hókumotor dhiyai buliyó Arakan Army r zimmadaror torfóttun hoiyé de asé. Nizor cántilla de hefazoti entezamolla de zulum no de héndilla torika loiyóna Arakanor bútore asé de hítara beggúnore hefazoti entezam loi hókumotor dhiyai hísafe ham gorí zaibo buliyó Arakan Army r torfóttun hoiyé de asé. Yían óiye de Delta report. NLD r bála buddí doiya State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r mamala tinnánor uore aiyédde Januarir 10 taríkor dinor modde akéri fáisala goríbar asé buliyó adalotor ham goríya ekzonor torfóttun hoiyé de asé. Daw Aung San Suu Kyi lla moddima kúille de ziyólla mukabela gorá foribó de eçe baár decót mal foóñsai de mal ainné de hínor mamala aicto de high tin loiyóna moddima kúille de híbar modde Daw Aung San Suu Kyi r fáisalar modde homot 3 bosóror uore foijjonto ziyólor hókum óde héndilla moddimar mamala buliyó adalotor ham goríya hañsá hañsá ekzonor torfóttun de híbar ukilor torfóttun hoiyé de asé. Muúntu guzori giyé de thaimor modde yó Daw Aung San Suu Kyi re 4 bosóror ziyólor hókum goijjíl de héçe bútore military r torfóttun 2 bosór maf dil de accíl. Yían óiye de RFA r report. US Defense Secretary Mister Austin or torfóttun COVID-19 coronavirus positive lot faiyé buliyó Americanor hókumotor torfóttun hoiyé de asé. Ar híbare góttun neelaiyóna Barmikká hospitalor modde 5 din foijjonto quarantinor modde rakíyóna dabai ocód goríbo buliyó Americanor hókumotor torfóttun fáisalagan loiyé de asé. Aró fúañtiyóna PSG modde Paris Saint-Germain modde bol kéle de football player Lionel Messi de oinno aró tin zonottú yó COVID-19 coronavirus lot faiyé buliyó hoiyé de asé. Yían óiye de New York report. Malaysiar Prime Minister Yakubor hókumot National Disaster Management Agency torfóttun Malaysiar Paniban zór duara fañsán state or modé becá beci zór luksan óiye dé zaga ín óiye dé Tuangor, Selangor, Peninsula, Sabah, Borneo Island or modé becá beci refugee halotot óiye buli yó hoiyé. Zór duara 1 lakor uore foijjonto manúic lariyon héçe bútottun 1000 uore foijjonto manúic begór ói giyói buli yó hoiyé. Aró fúañti Panibanor duara 50 zonor uore foijjonto manúcor moot óiye na, becá beci gari gura, gór duar, rasta gáñth becá beci luksan óiye buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun hoiyé dé asé. Yián óiye dé Dhaka report. Sudanor Prime Minister Abdullaye Prime Minister power ottún lami giyói buli yó kanuni elan goijjé dé fúañti yó na íbare Sudanor military chief torfóttun power re bon gorí rakí decóttir halot becá beci hóraf óiye na 2 mac baade híbar power re abar wafes gosái diyé na. Ehónor time or modé híba power ottún lami giyói dé híyan aij foijjonto honókiye hoi no fare buli yó hoiyé. Híba power re wafes loiyé na decór baire de decór bútore becá beci criticize ókkol boni aiyé dé héndilla halotot lot faiyé na. Decór bútore bagi yó becá beci bari zargói, din bodin halot hóraf ói aiyé dé híyanore dekíyo na híba power ottún lami giyói buli yó héndilla hísab gorí na decóttir leader ókkole bafiyé na hoó dé asé. Asimbor uore Sudanor Prime Minister power ottún lami zon goi híyanot becá beci dhoror halot asé buli yó siyasi leader ókkole bafer. Yián óiye dé BBC report. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.